Ob Glühwäin, Käschten oder Kniddelen, zu de Chrëschtdagstraditioune gehéiert net nëmmen de Chrëschtbeemchen an d'Zesummesinn an der Famill, mee och gutt Iessen dozou. Wann der net gutt kachen a bake kënnt, bitt de Chrëschtmoart Äerch eng Vilfalt u verschidden Iessen a Gedrénks un. Mir hunn eis d'Fro gestallt, wou dee beschte Chrëschtmoart hei zu Lëtzebuerg ass an hunn d'Chrëschtmäert matenee verglach. E Grupp vu Schüler aus dem Uelzechtkanal hunn sech dozou entschloss, verschidde Chrëschtmäert aus dem Land ze testen a mateneen ze vergläichen. Ech sinn d'Nora. An ech sinn d'Julia. A mär sinn haut an der Stad um Chrëschtmaart, dee bis den zweete Januar op ass. A mär verdeelen haut Punkte fir verschidde Gedrénks an Iessen. D'Nina, de Luca an ech fänke mam Escher Chrëschtmaart un. Mär bewäerten hei d'Iessen an d'Gedrénks. Mär hunn hei Glühwäin fir ze testen. Luca, wéilst de en als éischt testen? Ech géif lo mol fir d'éischt eppes zur Ästhetik vum Glas soen. Et ass nawell eng lëschteg Taass, déi dech op d'Ambiance vum Chrëschtmaart hei virbereet. Ech fannen en ass zimlech gutt. Kéint bësse manner séiss sinn, mee soss giff ech eng 7,5 vun 10 ginn. An du? Ech si ganz denger Meenung. Lo teste mer firwat déi meescht Leit op de Chrëschtmaart kommen, de Glühwäin. Prost! An, wéi ass en? Ech fannen e ganz gutt, net ze séiss, net ze sauer, schmackhaft. An du Nora, wéi fënns du en? Jo, also ech fannen och ganz gutt, mä si ganz séier zerwéiert ginn an geschmacklech ass en och ganz gutt. An Nora, wat gëss de dem Glühwäin aus der Stad? Also näischt ass perfekt, mee ech giff soen, et ass eng 9. Jo, giff ech och soen. An du Néckel, wëlls de eng Schnupp? Elo komme mer zu de Kniddelen. Maja, wann s de probéiere wéilts. Enttäuschend. Immens enttäuschend. Kee Speck dran. Et ass e langweilege Plat u sech. Dee kanns de mat Speck hei an do méi interessant gestalten, wat hei net de Fall ass, wat schued ass natierlech, denken ech emol. Ech soen eng eent vun 10. Ech ginn och eng eent vun 10 hei. An Julia, wéi fënns de d'Kniddelen? Ech muss soen, ech si ganz positiv iwwerrascht. Se schmaache ganz gutt an guer net fad oder sou. Dofir vu mär eng eng 9. An du? Jo, ech sinn der nämmlechter Meenung. Also ech hunn schonn oft d'Erfahrung gemaach, dass d'Kniddelen zimmlech fad waren op sou Plazen. Awer dat ass guer net de Fall. Also de Ram ass gewürzt an alles an en ass wierklech ganz gutt. Wéi vill gëss de? Ech giff soen eng 9, eng gutt 9,5. Well näischt ass perfekt. An elo sinn d'Käschten drun. Prost! Ok, d'Saach ass, Se sinn dréchen, de Geschmaach ass do, mee bon, wat wat mengs du? Vum Goût hier sinn se eigentlech gutt. Wéivill giffs de hinne ginn? Eng gutt 7. An Julia, wéi fënns de d'Käschten? Se sinn net schlecht, mee ech hat awer och scho besserer, dofir ginn ech hinnen eng gutt 7. An du? Jo, also fir mech ass och de Pluspunkt, dass d'Schuele ganz einfach erofgaange sinn. Dofir giff ech dem Julia zoustëmmen, och eng 7 vun 10. A wat sees de zu der Gofer? Also se ass net schlecht, se ass bëssen dréchen, mee mer hätt jo och kéinten Äerdbieren drop man, da wär se bestëmmt scho besser gewiescht. Dofir ginn ech der Gofer Eng gutt 7. Also ech muss zouginn dat ech bëssi enttäuscht sinn, well wéis de scho soos, si ass bëssin dréchen an ech fannen och ouni Äerdbier a Schlagsahn misst eng Gofer bëssi safteg sinn. Ech giff soen eng 4 vun 10. Zu gudder Lescht schmaache mer nach eng Gaufre. Vum Goût hier ass se gutt. Ech giff soen eng 7 giff ech och soen. An Nora, wat häls du vun de Gromperekichelcher? Also ech giff soen d'Gromperekichelcher sinn bis elo den Highlight vum Owend. Sinn dat bescht wat mer bis elo geschmaacht hunn. Dofir giff ech esou eng 9,5 ginn, well et ass nach ëmmer näischt perfekt. An där vun Esch, wat hält där vun äre Gromperekichelcher? Lo komme mer zu den traditionelle Gromperekichelcher. Ech fannen se ganz gutt. Ech giff soen sou sou 8, 8 vun 10. Oui franchement l'atmosphère du marché est vraiment super sympathique, ça faisait longtemps qu'on n'avait pas vu un marché de Noël en plus donc ça nous fait super plaisir de pouvoir de pouvoir un peu se balader, de voir un peu comment ça se passe et tout donc franchement c'est très sympathique. On apprécie, merci. C'est agréable parce qu'on est ensemble entre amis, il y a l'ambiance, la décoration, le vin chaud, la nourriture et franchement ça fait super plaisir. Ouais franchement très bonne ambiance, on retrouve vraiment l'esprit de Noël et tout ça, c'est vraiment top.